Аиҳабыра реилазаара аилатәараҿы раԥхьа иахәаԥшит Аԥсны инырхуа афымцамчы ахәԥса азҵаара. Уаҟа иазгәаҭоуп аҳәынҭқарратә усбарҭақәа, аҵарадырреи агәабзиарахьчареи, иара убасгьы ауааԥсыреи аиуристтә хаҿқәеи ирыҵанакуа ламҵакәа, афымца лашара ахә шышьҭыҵуа. В данном проекте постановления есть лишь одно изменение, касается это изменение только государственных органов и бюджетных учреждений, за исключением учреждений образования и здравоохранения, финансируемые из средств республиканского бюджета, а также приравненные к ним потребители, в том числе объекты Министерства обороны Российской Федерации, ФСБ Российской Федерации, дислоцированные на территории Республики Абхазия. Тариф на электроэнергию в отношении этих лиц увеличивается с 0,60 рублей до 0,95, то есть 95 копеек. Аиҳабыра аекономика аминистр иажәалагала иақәшаҳаҭхеит. Аилатәараҿы убасгьы иалацәажәеит ааԥын иҭагаланы Аԥснытәи амшын аҟны аԥсыӡкра азин змоу рызҵаара. Иахьазы ареспубликаҿы аус руеит аԥсыӡ зкуеи аус ахьрыдырулои анаплакқәа быжьба. Дара азин рымоуп ирзыԥҵәо ахыԥхьаӡара инақәыршәаны ари аус анагӡара. Иара убасгьы Урыстәылатәи аԥсыӡкыҩцәа азин рымоуп Аԥснытәи амшын аҟнытә 15% аԥсыӡ акра. Ишьақәыргылоуп еиуеиԥшым аԥсыӡкқәа заҟа тонна амшын иҭыргаран иҟоу. Хамса 27 тысяч тонн, ставрида 130 тонн, барабуля 100 тонн, шпрот 350, кефали, семейство кефали 150 тонн, мерланг 120, катран 5 тонн, камбала 10 тонн, скаты, там входит несколько видов, 20 тонн, луфарь 200 тонн, смарида 50 и прочие виды 25 тонн. Аԥсыӡ акреи аус адулареи рызҵаара ианалацәажәоз, акурортқәеи атуризми рзы аминистр Автандил Гарцкиа ажәалагала ҟаиҵеит аԥсыӡкра аус иахылаԥшуа аҟазацәа ркомиссиа ауаажәларра рхаҭарнакцәа алаҵазар бзиоуп ҳәа. Уи иақәшаҳаҭхеит аминистрцәа, избанзар акыр ацәажәарақәа цоит, аԥсыӡ рацәаны амшын иҭыргоит, аекологиа бжьнахуеит ҳәа. Убри аан Аԥсны иркуа аԥсыӡ дара рырҿиара иаԥырхагаӡам. Аиҳабыра реилазаара аилатәараҿы иӡбан Аԥсны Аконституциатә усӡбарҭа анаплакы Аԥснытәи аихамҩа административтә хыбра аҭазарц, аӡбаҩцәа русураҿы аҭагылазаашьа бзиа рзаԥҵаразы. Аиҳабыра реилазаара аилатәараҿы убасгьы ирыхәаԥшит егьырҭ азҵаарақәа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра.